El mensaje llegó un martes por la tarde. Un número que no tenía guardado, pero reconocí el código de área, la ciudad donde vivía mi hija. Hola papá, soy Gabriela. Sé que ha pasado mucho tiempo. Me gustaría invitarte a cenar este viernes en mi casa, a las 8 p.m. Por favor ven, necesitamos hablar. Leí el mensaje 3 veces. 14 años. 14 años sin una palabra de mi hija, sin una llamada, sin un mensaje, sin un feliz cumpleaños o feliz Navidad. Nada, desde que tenía 19 años y me dijo ya no te necesito. No quiero nada que ver contigo. Y ahora a los 33 me invitaba a cenar. La coincidencia. Hace 6 meses vendí mi empresa de software. Una pequeña compañía que fundé en mi garaje hace 10 años. La vendí a una corporación tecnológica por... La noticia salió en el periódico local. Empresario local, vende startup en acuerdo millonario. Mi foto estaba ahí. Mi nombre completo, Roberto Salazar. Y ahora, exactamente 3 semanas después de ese artículo, mi hija que no me había dirigido la palabra en 14 años quería hablar. ¡Qué conveniente! Respondí estaré ahí. El viernes llegué a su casa a las 8 p.m. en punto. Una casa bonita en un barrio de clase media. 2 pisos, jardín bien cuidado. Gabriela había hecho bien para sí misma, aparentemente. Toqué el timbre. La puerta se abrió, y ahí estaba ella, Gabriela, mi hija, ya no la niña de 19 años que me echó de su vida, sino una mujer de 33. Maquillaje perfecto, vestido elegante, sonrisa ensayada. Papá, extendió los brazos para un abrazo. Me quedé inmóvil. No devolví el abrazo. Ella bajó los brazos incómoda. Pasa. Todos están esperando. ¿Todos? Sí, mi esposo Mauricio y nuestros 2 hijos. Tus nietos, Mateo tiene 8 años y Sofía tiene 5. Su voz era demasiado alegre, demasiado forzada. Están emocionados de conocerte. Entré. La casa olía a comida casera. Carne asada. Tal vez. La mesa del comedor estaba puesta para 6 personas. En la sala, un hombre de unos 35 años se levantó del sofá. Traje casual pero costoso. Reloj que probablemente costaba 3 meses de mi salario antiguo. Señor Salazar, es un honor. Soy Mauricio, el esposo de Gabriela. Extendió la mano. La estreché. Débilmente. 2 niños corrieron desde la cocina. Un niño y una niña. Mis nietos que nunca había conocido. Abuelito, gritó la niña Sofía. El niño Mateo era más reservado. Me miró con curiosidad. Hola, dije simplemente. Siéntense, la cena está lista. Gabriela gesticuló hacia la mesa. Nos sentamos, yo en la cabecera como invitado de honor, aparentemente. Gabriela y Mauricio a mis lados, los niños enfrente. Gabriela sirvió la comida, carne asada, puré de papa, ensalada. Todo se veía delicioso, todo se sentía calculado. Entonces papá comenzó. Gabriela mientras cortaba su carne. Déjame decirte cuánto lamento que hayamos perdido contacto durante tanto tiempo. Perdido contacto, repetí. Interesante forma de describirlo. Bueno, ya sabes, la vida se vuelve ocupada. Universidad, trabajo, matrimonio, niños. Agitó la mano vagamente. 14 años es mucho tiempo para estar ocupada. Silencio incómodo. Mauricio intervino. Señor Salazar, Gabriela me ha contado tanto sobre usted, sobre cómo la crió solo después de que su esposa falleció. Debe haber sido muy difícil. Lo fue. Y ahora con su éxito reciente, Mauricio sonrió. Leímos sobre la venta de su empresa. ¡Felicidades!
8,5 millones. Impresionante. Ahí estaba la razón real de esta cena. Gracias, debe sentirse increíble, continuó Mauricio. Después de años de trabajo duro, finalmente recibir ese reconocimiento, ese capital, es satisfactorio, dije neutralmente. Gabriela se inclinó hacia adelante, poniendo su mano sobre la mía. Papá, te extrañé mucho, de verdad. Sé que cometí errores cuando era más joven. Fui terca, fui injusta. Retiré mi mano. Injusta, ¿es así como lo llamarías? Papá, déjame refrescar tu memoria, Gabriela. Tenías 19 años. Acababa de pagar tu primer año de universidad. Trabajé 3 empleos para pagar esa matrícula. 3 empleos. Mientras tú vivías en el campus, haciendo amigos, yendo a fiestas. Los niños nos miraban, confundidos. Mauricio parecía incómodo. Y entonces conociste a tus nuevos amigos universitarios. Amigos ricos, compadres ricos. Y de repente yo, tu padre que trabajaba como plomero, electricista y conductor nocturno de Uber, ya no era suficiente. Papá, no fue así, ¿no? Porque recuerdo muy claramente ese día de Acción de Gracias, cuando me dijiste que no volviera, que tus amigos se burlaban de ti por tener un padre pobre, que era vergonzoso, que preferías decirles que no tenías padre a presentarme. Gabriela se puso pálida. Yo era joven, era estúpida. La gente dice cosas y luego no volviste para Navidad, o para tu cumpleaños, o para el mío. Dejaste de contestar mis llamadas. Bloqueaste mi número. Cuando intenté visitarte en el campus, le dijiste a seguridad que no me dejaran entrar. Estaba pasando por cosas. ¿Durante 14 años? ¿Te graduaste? No lo sé. ¿Te casaste? Me enteré por Facebook de un primo. ¿Tuviste hijo? Descubrí de tu primera foto de Sofía cuando tenía 2 años en Instagram. Mi voz se elevó. 2 años, Gabriela. Mi nieta tenía 2 años y yo ni siquiera sabía que existía. Las lágrimas corrían por las mejillas de Gabriela ahora. Los niños se veían asustados. Mauricio intentó mediar. Señor Salazar, entiendo que está enojado. Tiene derecho, pero Gabriela realmente quiere hacer las paces. Quiere que sea parte de nuestras vidas ahora. ¿Ahora? Me volví hacia él. Ahora que tengo dinero, no es sobre el dinero, no. Entonces, ¿por qué esperó 14 años? ¿Por qué no me invitó cuando Mateo nació? ¿O cuando Sofía dio sus primeros pasos? ¿O durante cualquiera de los 5, 11, 10 días que han pasado desde que me echó de su vida? Gabriela sollozaba abiertamente ahora. Papá, por favor, sé que la cagué, sé que fui horrible, pero he madurado, he cambiado. Y pensé que tal vez ahora que estás en una mejor posición financiera, podríamos ¿qué? ¿Recuperar el tiempo perdido? Sé, exactamente. Gabriela se iluminó, malinterpretando mi tono. Papá, te extrañé mucho. Ha pasado tanto tiempo. Ahora debemos recuperar el tiempo perdido, ¿no? El momento de la verdad. Me puse de pie. Todos en la mesa se quedaron helados. No. ¿Qué? No. Gabriela, no vamos a recuperar el tiempo perdido. Pero ¿sabes qué estaba haciendo hace 14 años? Estaba trabajando 18 horas al día para pagar tu universidad. Y cuando me echaste, ¿sabes qué hice? Seguí trabajando. Pero esta vez para mí. Caminé alrededor de la mesa hablando directamente a él. Invertí cada centavo en aprender programación, en construir una empresa.
Dormí en mi auto durante meses porque no podía pagar renta mientras invertía en servidores. Comí fideos instantáneos durante 2 años. No sabía, claro que no sabías. Porque no preguntaste, porque no te importaba. Mientras yo construía mi empresa desde cero, tú estabas viviendo tu vida, casándote, teniendo hijos, sin una sola palabra para el hombre que sacrificó todo por ti. Gabriela extendió la mano hacia mí. Papá, por favor, dame otra oportunidad. Los niños necesitan un abuelo. Yo te necesito, somos familia. Familia. Me reí, una risa amarga. Gabriela, hace 3 meses tuve un infarto. Un infarto menor, pero aterrador. Estuve en el hospital durante 4 días. Solo, sin nadie. ¿Sabes quién estuvo a mi lado? Carlos, mi socio de negocios. No mi hija, porque mi hija no sabía. Y si lo hubiera sabido, dudo que le importara. Claro que me importaría. ¿En serio? Entonces dime cuándo es mi cumpleaños. Silencio. ¿Cuántos años tengo? Gabriela tartamudeó. No sabía. ¿Dónde vivo? Nada. No sabes nada sobre mí. Porque durante 14 años decidiste que no existía. Y ahora, solo porque leíste en un periódico que tengo dinero, de repente quieres recuperar el tiempo. Me dirigí a Mauricio. Y tú, con tu reloj caro y tu sonrisa falsa, puedo ver exactamente lo que está pasando aquí. Probablemente tienen deudas. Tal vez la hipoteca está apretada. Tal vez quieren un auto nuevo. O los colegios de los niños son caros. Y pensaron, perfecto, el viejo tiene millones. Vamos a invitarlo a cenar y hacernos los sentimentales. Mauricio no negó nada. Solo bajó la mirada. Me volví hacia Gabriela. Así que aquí está mi respuesta a tu invitación de recuperar el tiempo perdido. No, papá, tuviste 14 años para contactarme. 14 años para disculparte. 14 años para decir lo siento. Y elegiste no hacerlo. Hasta que viste una oportunidad. Pero lo siento ahora. ¿Lo sientes por lo que hiciste? ¿O lo sientes porque necesitas algo de mí? Gabriela no pudo responder. Eso pensé. Caminé hacia la puerta. Los niños estaban llorando ahora, asustados por la tensión. Antes de salir me volví una última vez. Gabriela, te deseo lo mejor. De verdad, espero que seas una buena madre para esos niños. Mejor de lo que fuiste como hija. Papá, por favor no te vayas así. Y sobre mi dinero. Ese dinero que tan claramente es la razón de esta cena. Ya tomé decisiones sobre qué hacer con él. Mauricio levantó la vista rápidamente. La mayor parte irá a una fundación que yo establecí. Una fundación que ayuda a estudiantes de bajos recursos a pagar la universidad. Estudiantes cuyos padres trabajan 3 empleos. Estudiantes que tal vez aprecien el sacrificio. No puedes, también aparté fondos para mi retiro. Para viajes que siempre quise hacer. Para la vida que me negué durante años mientras te criaba. Pero somos tu familia. No, Gabriela. Familia es la gente que está ahí cuando no tienes nada. Cuando estás en el hospital. Cuando necesitas apoyo. No la gente que aparece solo cuando tienes algo que ofrecer. Abrí la puerta. Si alguna vez decides que realmente quieres una relación conmigo, no con mi dinero, sino conmigo, sabes dónde encontrarme. Pero no esperes una herencia, porque eso ya está decidido. Gabriela gritó mientras me iba. Eres un egoísta. Después de todo lo que hice por ti, me detuve, me volví. ¿Todo lo que hiciste por mí? ¿Qué hiciste por mí, Gabriela? Dímelo. ¿Qué hiciste por mí en los últimos 14 años?
Silencio. Eso pensé. Cerré la puerta detrás de mí. Antes de continuar, si esta historia te tiene pensando, suscríbete al canal y activa la campanita. Déjame en los comentarios qué harías en esta situación. Ahora sí, sigamos. Manejé a casa en silencio, sin música, solo el sonido del motor y mis pensamientos. Cuando llegué a mi departamento, un departamento modesto, porque aunque tenía millones, no sentía necesidad de gastar en lujos innecesarios. Me serví un whisky. Mi teléfono empezó a sonar casi inmediatamente. Gabriela. Llamada tras llamada. Mensajes de texto. Gabriela. 10:45 p.m. Papá, por favor, hablemos. Gabriela. 11:02 p.m. No quise que terminara así. Gabriela. 11:34 p.m. Los niños están preguntando por ti. Gabriela. 12:00 a que realmente le importaba. No respondí. Al día siguiente Mauricio me llamó. Señor Salazar, soy Mauricio. Por favor, no cuelgue. Tienes 30 segundos. Mire, sé cómo se ve esto. Sé que parece que solo la contactamos por el dinero. Pero Gabriela realmente lo ha extrañado. Ella, Mauricio, déjame preguntarte algo. ¿Cuándo decidieron invitarme? ¿Antes o después del artículo del periódico? Silencio. Después admitió finalmente. Mire, nuestras finanzas están apretadas. Los colegios de los niños son caros. La hipoteca, las deudas de tarjetas de crédito. Y cuando Gabriela vio que usted había vendido su empresa, pensaron que podrían sacar algo de mí. No es así, Mauricio. Aprecio tu honestidad. Pero la respuesta es no. Y si llamas de nuevo, bloquearé tu número también. Durante las siguientes semanas, los mensajes continuaron. Luego se volvieron más desesperados, más enojados. Gabriela, no puedo creer que le des dinero a extraños y no a tu propia familia. Gabriela, esos niños son tus nietos. No significan nada para ti. Gabriela, mi madre estaría avergonzada de ti. Ese último mensaje me detuvo. Pensé en mi esposa. María falleció de cáncer cuando Gabriela tenía 6 años. María era amable, generosa, perdonaba. ¿Estaría decepcionada de mí? Tal vez, pero María nunca conoció a la Gabriela adulta. La Gabriela que eligió la vergüenza sobre el amor. La Gabriela que apareció solo cuando había dinero en juego. María me enseñó algo antes de morir. Me dijo, Roberto ama a nuestra hija, pero no dejes que abuse de ese amor. El amor debe ser recíproco. Tenía razón. Cometí un error fatal sin darme cuenta. Pensar que el perdón debía ser automático sin arrepentimiento genuino. 6 meses después, estaba en una cafetería cuando una mujer joven se me acercó. Señor Salazar, soy Andrea Ramírez. Recibí una beca de su fundación el año pasado. Pagó mi matrícula completa. Mi fundación. Fundación Trabajadores del Mañana. Para estudiantes cuyos padres trabajaban múltiples empleos. Es un placer conocerte, Andrea. Quería agradecerle en persona. Mi padre es jardinero. Mi madre limpia casas. Sin su beca yo no podría estar en la universidad. Lágrimas en sus ojos. Usted cambió mi vida. Le estreché la mano. Tú vas a cambiar el mundo, Andrea. Estoy seguro. Ella se fue, sonriendo. Y en ese momento supe que había tomado la decisión correcta. Gabriela me llamó una vez más meses después. Papá, Mauricio y yo nos estamos divorciando. Lo siento por eso. Estoy luchando financieramente. Los niños, necesito ayuda. Gabriela,
Te voy a decir algo que debí decirte hace años. El dinero no construye relaciones, el amor sí. Y no puedo comprar tu amor, ni tú puedes comprar mi perdón. Entonces, ¿qué debo hacer? Empieza por buscar a tu padre no cuando necesites dinero, sino cuando solo quieras hablar. Llámame en mi cumpleaños. Pregunta cómo estoy. Conóceme como persona, no como una cuenta bancaria. Y si haces eso consistentemente durante años, no meses, años, entonces tal vez, solo tal vez, podamos construir algo real. Pero no va a incluir dinero, porque ese dinero va hacia gente que realmente lo necesita y lo aprecia. ¿Eres tan duro? No, Gabriela, soy justo. Hay una diferencia. Colgué. ¿Me arrepiento? A veces, extraño la idea de tener una relación con mi hija y mis nietos. Todos los días. ¿Cambiaría mi decisión? No. Porque el amor verdadero no tiene precio. Y si solo valgo algo cuando tengo algo que dar, entonces realmente no valgo nada en absoluto. Si esta historia te hizo reflexionar sobre el valor de las relaciones, dale like y compártela. Suscríbete para más historias y déjame en los comentarios qué opinas. Nos vemos en el próximo